Yo a lo largo de la vida Me at the length of life y de los años en el ministerio, and the years in ministry, aprendí que lo que tú decidas, I learned that what you decide, Dios lo va a acompañar. God will accompany you. Entendí que nosotros somos el producto de lo que decidimos I understood that we are the product of what we decide. y somos el producto de lo que decidimos porque somos el producto de lo que vemos y visualizamos. And we're the product of what we decide because of what we see. Yo recuerdo que cuando Dios desató el mover del Espíritu en New Jersey I remember when God released the movement in New Jersey y empezamos a crecer. and we started to grow. Yo me acuerdo que un día orando Dios me dijo algo. I remember that one day praying, the Lord told me Me something. dijo, hasta donde tus ojos miren, He said, unto where your eyes see, yo voy a hacer. I will be there. Y me lo repitió. And he repeated it. Hasta donde tus ojos miren, Up to where your eyes see, yo voy a hacer. I will be there. Y yo entendí enseguida And I understood que lo que Dios me estaba diciendo, that what he was telling me, yo no tengo límites. I don't have a limit. El que tiene límite eres tú. You have the limit. Tú pones los límites. You put the limits. Tú miras hasta allí, yo voy a hacer hasta ahí. You look up to there and I'll Tú see up miras to más there. allá, yo voy a hacer más allá. You look beyond and I will look Y yo beyond. creo que en esta noche Dios nos quiere activar And I think in this evening God wants to en activate us renovar la visión, in renewing the vision, afirmar la visión, affirm the vision, ampliar la visión. grow the vision. Este es un año, el 2026, un año sobrenatural, This is the year 2026 of donde van a supernatural, ocurrir cosas sobrenaturales. where supernatural things will occur. Pero tienes que saber, But you have tienes to que know, saber you have to que know los límites los pones tú. that you put the limit. Este es el año This is the year que se tienen que romper todas estructuras viejas en tu vida. that old cultures have to break in your life. Este es el año donde tiene que derrumbarse todo lo que edificó la religión en tu mente. This is the year where what has to break what religion built in your mind. Nadie dice amén, pero no importa. Porque la religión lo que hace es Because what religion edificar estructuras mentales Is build mental structure que te limitan, that limit you. te paralizan, They paralyze you. te intimidan They intimidate you. y te hacen vivir en la vida cristiana. Por And they un lado make you con miedo The life of Christian in fear, y con el otro lado sin fe. and on the other side with no faith. Por un lado con miedo, In one side with fear que Dios te castigue. that God punishes you, Y por el otro lado, and on the other side sin fe, without faith, porque no te sientes capaz de hacer nada. because you don't feel worthy of doing anything, Porque la religión te anuló. because the religion paralyzed you. Pero bendito sea Dios, But bless God, que Dios va a romper toda estructura mental. He's going to break all mental structure. Dios va a romper toda barrera que la religión puso He's en tu going to vida. break all barrier that religion put in your Y hoy life. vas a ser libre. You will be free today. Hace unos días, A couple of days, exactamente en el mes de septiembre, exactly in the month of September, yo estaba pasando por un proceso en mi espalda. I was going through a process in my back. Y en una madrugada Dios me despertó en lo poco que yo podía dormir. And in one morning, the Lord woke me up in the few that I Me could sleep. desperté I woke up, y el Espíritu Santo me dio una palabra and the Holy Spirit gave me a word. y me dijo: lo que tú no sueltes He says, what you don't let go no te va a soltar. is not going to let you go. Tú decides You decide que te suelte. that it lets you go. Y esa palabra es la que traigo hoy. And that word is the one I bring today. Es la primera vez que la voy a predicar. It's the first time I'm going to preach about it. Lo que tú no sueltes What you don't let go no te va a soltar. is not going to let you go. Si tú no sueltas la religión no te va a soltar. If you don't let go of the religion, religion will not let go of you. Si tú no sueltas los vicios no te van a soltar. If you don't let go of the addictions are not going to let Si go of tú you. no sueltas el temor no te va a soltar. If you don't let go of fear, it's not going to let go of you. Todo lo que te ata
Everything that attains you, todo lo que tú mismo te amarraste, everything that you tied yourself tú to, tienes que soltar. you have to let go. Este es un año de decisión. This is a year of decision. O te quedas en el lugar estancado donde estás en tu vida, Or you stay stuck where you are in your life, o lo sueltas or you let it go. y por fe decides And by faith you decide, caminar como viendo al invisible. walk seeing the invisible. Te vengo a repetir de vuelta: lo que tú no sueltes I came to repeat that what you don't let go, no te va a soltar. it's not going to let you go. Si la mediocridad te ató, si tú no la sueltas, no te va a soltar. If you don't let it go, it's not going to let you go. Hay muchos que se acostumbraron There are many that are a accustomed caminar de la mano con la mediocridad. to walk by the hand with mediocre Si stuff. tú no la sueltas, no te va a soltar. If you don't let it go, it's not going to let you go. Hay muchos que ya se acostumbraron a There are caminar many con la religión. who got accustomed to walking with religion. Si tú no la sueltas, no te va a soltar. If you don't let it go, it's not going to let you go. Hay muchos que se acostumbraron a caminar con el temor. There are many who are accustomed to walk Si with tú no fear. lo sueltas, no te va a soltar. If you don't let it go, it's not going to let Hoy you es go. el día que tienes que empezar a soltar. Today's the day where you have to learn to let go. Siento a Dios. No te quejes Don't complain si otro avanzó más que tú, if others advance more than you, porque algo soltó que tú no soltaste. because something they let go that you haven't let go. Algo soltó que tú no soltaste. Something they let go that you didn't. Algo que Dios te viene pidiendo que lo sueltes Something that God is answering you to let y tú go, no te atreves a soltarlo. and you don't dare let it go. ¿Sabes por qué? You know why? Porque te acostumbraste. Because you got accustomed to it. Te acostumbraste a caminar así. You got used to walking Te that way. acostumbraste a vivir así. You got used to living that Pero way. llegó el momento But the moment came que Dios te dice: tienes que soltar. that God is telling you, you have to let it go. Tienes que soltar. You have to let it go. ¿Lo digo o no lo digo? I say it or don't say it. Me cuesta decir. It costs me to say it. Hay relaciones que tienes que soltar. There are relationships you have to let go. Hay relaciones que tienes que soltar. There are relationships you have to let go. Porque no te agarraste de la mano tú. Dios Because- no te hizo. No, tú te agarraste de la mano. You grabbed by the hand, not Tú God. tomaste la decisión de tener esa You relación. made the decision to have that relationship. Pero no es de Dios esa relación. But that relationship is not from God. Si tú no la sueltas, Dios And if you don't let it go, no te va a soltar. it's not going to let you go. No le pidas a Dios que te rompa esa relación. Don't ask God to break that Dios te está relationship. diciendo: tú la tienes que God is soltar. telling you, you have to let it Tú go. la tienes que soltar. You have to Porque let it go. tú la agarraste. Because you grabbed it. Yo no te puse la mano. I didn't put the hand. Tú la agarraste. You grabbed it. Fue tu It decisión. was your Y decision. lo que tú no sueltes And no what te you va a don't let soltar. go, it's not going to let you go. Ay, apóstol que me pelea. Ay, apóstol que me golpea. Ay, apóstol que me deja el ojo negro. Ay, Or apóstol que se apostle fue is con like otro. black. ¡Suéltalo! Let it go. Que lo que tú no sueltas What you don't let go, no te va a soltar. it's not going to let you go. Tú te aprendiste y tú te acostumbraste You a andar learned caminando con la And pobreza. got used to walking with poverty. Tú agarraste de la mano a la pobreza. You grabbed with the hand ¿Qué poverty. me está diciendo, apóstol? Sí. Porque si cruzaste el río y todavía estás de la mano de la pobreza, porque Because te if you cross the acostumbraste a andar river and así. you're still with poverty, it's because you Y hold on to it. y Dios te dice: And God is telling si you, tú no la sueltas, if you don't let it go, no te va a soltar. it's not going to let you go. Si sigues viviendo del welfare, no te va a If you keep soltar. living off of the welfare, it's not going to let you go. Si sigues yendo a comprar con los cupones, no te va a soltar. If you keep shopping with food stamps, it's not going to let you go. Aló. Aló. La prosperidad no te va a venir hasta que tú no la sueltes. Prosperity is not going to Hasta come que to you tú no until you let sueltes it la go. pobreza, ni sueñes con la prosperidad. Until you let poverty go, don't even dream of prosperity. Tú estuviste hablando de Abraham. You were talking about Abraham.
Abraham, Dios le dijo, vete de tu tierra y de tu parentela God told Abraham, leave where you from, your land, a la tierra que te mostraré. to the land where I will show you. ¿Y qué dijo Dios? And what did God say? Vete Go de tu tierra from your land y de tu parentela. and from where you're from. ¿Y qué hizo Abraham? And what did Abraham do? Se llevó a Lot. He took Lot. Dios lo quería bendecir, God wanted to bless him, pero no podía. but he couldn't. Dios quería cumplir la palabra en él, God wanted to fulfill the word pero in no him, podía. but he couldn't. Entonces, ¿qué tuvo que hacer So what did he have to do? Abraham? What did Abraham? Soltarlo. Let him go. Porque si él no lo soltaba, Because if he wouldn't let him go, Lot no lo iba a soltar a él. Lot wasn't going to let him go. Lot estaba acostumbrado a caminar con él. Lot was accustomed to walking with him. A él no le faltaba nada. He didn't need anything. El tío Abraham suplía todo. Abraham supplied it all Hasta llegó un momento until one moment que Dios tuvo que provocar una pelea. that God had to provoke a fight. ¿Lo digo o no lo digo? Do I say it or don't? Me parece It seems que a veces Dios tiene que permitir peleas that sometimes God has to allow fights para que tú sueltes. so that you can let go. Porque dice la Biblia The Bible says que Lot estaba agarrado de Abraham. that Lot was holding on to ¿Y qué Abraham. pasó? And what happened? Se empezaron a pelear They started arguing los criados de Abraham con los criados de Lot with what Lot had and what Abraham y had, los criados de Lot and the servants of con los Lot criados de Abraham. with the servants of Abraham. ¿Y sabe qué dijo Abraham? And you know what Abraham said? La única manera The only way que esto se solucione. that this will have Ya solution. entendí lo que Dios me está diciendo. I already understood what God Que es told que me. lo que yo no suelte no me va a soltar. Is that whatever I don't let go of is not going to let go of me. Así que Lot, So Lot, elegí para dónde quieres ir. he had to decide where to Porque hoy go. te suelto. Because I let you go. Hoy le vas a tener que decir a esas relaciones, You're going to hoy have te to tell that suelto. relationship, I let you go. Hoy te suelto. I let you go. Ese hombre no es tuyo, le pertenece a otra mujer. No That man adulteres is más. not yours. He belongs to another woman, adulterer. Amén. Se asustó. Ay, apóstol, ore para que la droga me suelte. No, tú la tienes que soltar. Oh, apostle, the drug, no, you have to let it go. Es un tema de decisión. It's your decision. No es un tema de esperar todo en Dios. Ay, Dios va a hacer un milagro y la Don't droga wait me va a only on soltar. God. No, tú la tienes que soltar. You have to let it go. La decisión es tuya. The decision is yours. Hoy tienes que soltarla. You have to let it go today. Porque si tú no la sueltas, Because if you don't let it go, no te va a soltar. it's not going to let you go. Ay, apóstol, el alcohol no puedo Oh, dejarlo. apostle, the liquor, I can't let it go. Es que, It's es that que me abraza. it's that it hugs me. Es que no puedo. I can't. Es que no me suelta. It doesn't let me go. No, es que no te va a soltar. It's not going to let you go. Tú lo tienes que soltar. You have to let it go. Porque el que tiene autoridad eres tú. Because the one who has authority is El que you. tiene poder de decidir eres You tú. have power to decide. Porque tú fuiste el que tomaste de la mano. Because you are the one that grabbed it by the hand. A ver, vamos a aclarar algo. Let's clear something. ¿Por qué usted tomó droga por primera vez? El que Why se did you drogó. take drugs for the first time? Porque tomó la decisión. Because I made the decision. ¿Aló? No diga la droga me atrapó. Don't say the drug trapped me. Tú le diste permiso. You gave it permission. Tú tuviste la decisión. You made the decision. Vos que venís de allá. ¿Ah? ¿Ah? Vos decidiste drogarte. You decided to take it. O sea que el que se agarró de la mano de la droga fuiste tú. The one that grabbed the hand of the drug was you. Y a ella le encantó. And of course you loved it. Ella no te va a soltar. The drug is not going to let you go. Como
como la vez que tuviste la decisión de tomarla. Like the time you made to take it, Ahora tienes que soltarla. now you have to let it go. Aló. Yo me acuerdo I remember que el vicio del cigarrillo that the addiction of cigarettes, no me dijo agarrame. it didn't hold me. Yo tomé la decisión I made the decision por hacerme el galán. Sí, por hacerme el galán. to look handsome Porque empecé a salir con una chica que because I fumaba. started going out with a female that smoked. Yo nunca había fumado I never smoked, y la quería conquistar. and I wanted to conquer her. Y arriba del bus del colectivo en Argentina, ella sacó un atado de cigarrillo y me convidó. She took a cigarette and ¿Qué le iba a convinced me. decir yo? No, And what was I going to say? I wasn't going to say quedaba no. como un, para mí, ¿no? Estúpido. I would look like a fool. Quería que con cigarrillo le iba a conquistar. I thought that with a cigarette I would conquer Y her. yo no sabía que ya la había conquistado. And I didn't know that I had already conquered her. Y agarré el cigarrillo y fumé. And I grabbed the cigarette and I smoked. Y el vicio dijo, gracias, And the addiction said, me thank you. tomaste de la mano. You took me by the hand. 3 atados por día. 3 at a 3 time, at a day. paquetes por día terminé fumando. 3 packs in a day I ended up. Pero llegó el día But the day came que yo tomé la decisión. that I made the decision. Antes de venir al Señor, Before coming to the Lord, antes de reconciliar. before reconciling. Me acuerdo un día en la casa de mi suegra, ya I casado. remember in the home of my mother-in-law, No con esa chica, not with that one, ya con Mabel. with my current No wife. vamos a hablar de eso. We're not going to speak of that. Y me acuerdo que prendí un cigarrillo And I remember that I turned on the cigarette y dije, no, hasta hoy. and I said no up to today. Y lo apagué. And I shut it off. Yo lo solté. I let it go. Si yo no lo hubiera soltado, If I wouldn't have let it go, todavía estoy fumando. I would have still been smoking. Hay gente que espera There are people that wait, que las circunstancias lo suelten. that circumstances make it let it go. Tú eres el que decide. No, you're the one that decides. Tú eres el que decide. You're the one that decides. Dios te dio decisión. God gave you decisions. Dios te dio decisión. God gave you decisions. Poder de decisión. Power of decision. ¿Qué es lo que tomaste de la mano? What is it that you took by the hand? ¿Qué es lo que permitiste que te ate? What did you allow to hold you down? Y hoy Dios te dice, And God is telling you today, suéltalo, let it go. suéltalo. Let it go. El que dirán, What would say if they say el temor, fear, complejos, traumas. complex, traumas? ¿Qué es? Porque la palabra es Because the word que lo que tú no sueltes, is what you don't let go, no te va a soltar. it's not going to let you go. Hay gente que se va de este mundo There are people that leave this world esperando que determinadas cosas lo suelten. waiting that what they have lets them go. Cuando ellos tienen el poder When they have the power de decidir to decide que lo suelte hoy. that they let it go today. Yo decidí salir de la religión. I decided to leave religion. Yo supe I knew que si yo no soltaba la religión, that if I wouldn't have let go of the religion no me iba a soltar. the religion was not going to let go of me. Yo tuve que soltar la dependencia del hombre, I had to let go of the dependence on man porque yo sabía que si no lo soltaba no me iba a soltar. because I knew if I wouldn't let it go, it wouldn't let me go. Tuve que soltar muchas cosas en mi vida I had to let go of many things in my life. y creo que muchas cosas más todavía tengo que soltar. And I think many more things I have to let go. Pero la decisión es de uno. But the decision is yours. Yo
Yo no puedo tomar la decisión por ti, I can't make the decision for you, ni tú la puedes tomar por mí. nor you can't make it for me. Tú decides seguir trabajando para otro, You decide to keep working for others, o tú decides soltarlo y empezar lo tuyo. or you decide to let it go and start your own business. Simple. Simple. Yo conocí un hombre I knew a man con una capacidad y una inteligencia, with an intelligence and a capacity, porque yo sé que era un hombre inteligente. because I knew he was an intelligent man. Pero cuando llegó de Paraguay, But when he came from Paraguay, le consiguieron trabajo en una factoría. they found him a job in a factory. Escucha esto, hijo. En New Jersey. Y le enseñaron el camino, pastor, And they showed him the way de la factoría, de su casa from the factory to his a home, la factoría. and from his home to the factory, Y de la factoría and from the factory a su casa. to his home. Le enseñaron qué bus tenía que tomar, They showed him what bus he had to take en qué parada se tenía que bajar. and what bus stop he had to get Y off. ahí estaba la factoría. And that's where the factory was. Al volver, To go back, le enseñaron volver a su casa. they showed him how to get back to his home. En la factoría In the factory, le enseñaron el trabajo que tenía que hacer. they showed him the job he had to do. Un hombre que pudo haber sido millonario, A man that could have been a millionaire, pero se dejó tomar but he let himself get taken de la mano de la costumbre y del miedo in the hand of the custom and fear de tener un cheque seguro toda la semana. to have a short check every week A la factoría, to the factory, a la casa. to the home. 34 años así, 34 years that way, 40 años, 40, hasta que se jubiló until he became old en una factoría. in a factory. Nunca tuvo el coraje He never had the courage de soltar la factoría, to let go of the factory porque se le hizo un patrón de pensamiento because it was a pattern of thoughts que esto era seguro, that this was sure, que él conocía el camino that he knew the way para venir to go y para volver. and to go back. Y le hicieron crear un pensamiento And decided to leave a thought de que tenía un cheque toda la semana that he had a check every week y que un día se iba a jubilar. and that one day he was going to become old. 34 años 34 years agarrado de la mano de holding la on to the factoría, hand of the factory, yendo, going, viniendo, coming, yendo going, y viniendo. and coming. Nunca se atrevió He never dared a soltar to let go y tener un nuevo comienzo. and have a new beginning. Su hijo His son no dejó did not allow que le metieran ese patrón de pensamiento. that they put that pattern of thoughts in his mind. Y su hijo, después de la escuela, And his son, after school, empezó a crear su propia empresa he started creating his own de business construcción, de remodelación. of construction and remodeling. Y empezó a prosperar And he began to prosper mientras su padre while his father, por años vivió for years, de he un lived cheque toda la semana. from a check every week. ¿Qué pensión? Seguro. What pension? Sure. La pensión de un empleado de fábrica The pension of an employment from que a factory trabajó 34 años. that he worked 34 years. La misma casa, The same home, mismo bus. Porque nunca tuvo el valor because he never had the courage de soltar. to let go. A mi iglesia llegó un hombre. In my church, a man came En aquel momento. in that moment, Hoy es un hombre. a man, ¿Cómo es que le llaman? Spacker. Lo que se pone arriba de Chirroc. La cinta. Paco.
especialista en eso. Y él trabajaba para un hombre. He worked for a man. Y llegó a la iglesia un día, And he came to the church one day, justo un día que just yo in the day estaba predicando where I was de que preaching no te limites, tú lo puedes hacer. that if you don't limit yourself, you can do it. Y esa palabra le pegó. And that word stuck to him. Al lunes, mi hermana cumplía años, lo invitó. On Monday, his sister had a birthday and invited me. Y en el cumpleaños de mi hermana, And at the birthday party of my sister, nos pusimos a hablar. we started to talk. Y me dijo, pastor, And he said, Pastor, el mensaje de este fin de semana me tocó. the message of this weekend touched me. Y hoy hablé con un compañero de trabajo I spoke to a coworker at work, y nos vamos a animar. Y vamos a poner nuestra empresa. and we're going to do our own business. Voy a poner una empresa en sociedad I'm going to create a business medias. social, con un compañero. half with someone. Lo miré a los ojos y I le looked at dije, his las eyes medias and son said, para los pies. Half our. Y me miró, He looked Dijo, at ¿qué? me, and I said, What? que las medias son para los pies. That socks are for your feet. Dije que, te lo explico, le dije, tú puedes said, hacerlo tú, ¿por qué a medias? You can do it. Why go half? Hazlo tú. You do it. Dios te habló a ti, no le habló a tu compañero. God spoke to you, not your partner. La palabra la recibiste tú. The word, you received it. Ve y hazlo, Go and do it. tú. You. Y menos con un incrédulo. And less with a non-believer. No me dijo ni sí ni no, hermano. He didn't even say yes or no. No fuimos. He didn't sign. No pasó un mes y pico, un mes. A month passed. No pasó un mes. Not even a month. Que teníamos un día de esparcimiento en un parque. The- Un día de libre, de fiesta A en free un day parque. at a park. Y se largó a llover. And it started to rain. Nos arruinó el barbecue. It ruined our barbecue. Salimos todos corriendo a los autos, a los carros. We went running all to our cars. Y en eso lo escuché el pastor, pastor. And in that time I heard him say, No te Pastor, vayas, Pastor, pastor. don't leave, Pastor. Y bajo la lluvia. And the rain Dije, ¿qué calmed. pasa? And I said, what happened? ¿Te acuerdas que en la casa de tu hermana Do you remember in the house of your me sister, dijiste que las medias eran para los pies? you told me that the socks were for the feet? Le dije sí. I said, yes. Se tomé la decisión. He said, I made the decision. Solté a mi patrón. I let go of my partner. Y con mi tarjeta que tenía, And with my card that I had, me compré herramientas. I bought tools. Me hice unas tarjetitas. I did cards. Y aquí te traigo la primicia de mi primer trabajo. And here I'm giving you the first of my job. Escuche, Listen, escuche. Agarré bajo la lluvia, Salvador, nunca me voy a olvidar. I grabbed under the Y rain oré por esa primicia. and I prayed for that first. Dije esa compañía que él había fundado. And I blessed that business that he had created. En un año, In 1 year, escuche bien esto. listen well, En un año, in 1 year, compró una casa con $30,000 de dan. he bought a house with $30,000 down. Se compró una camioneta, una troca para el trabajo, He bought a truck 25,000 cash. for a business with cash. Y le mandó $10,000 a su padre And he en sent aquel entonces. 10,000 to his parents in De that time. plata hoy, imagínese, año 90 y pico. Imagine $10,000 90 something, a El $1,000 Salvador. to El Salvador. Terminó teniendo contrato de empresa. He ended up having contracts from big Prosperado. businesses. Le salieron los papeles, Papers came, pero tuvo que tomar una but decisión. he had to make a decision. Gracias, patrón. Thank Gracias you. por todo. Thank you for everything. Lo que tú no sueltes, What you don't let go, no te va a soltar. it's not going to let you go. No le eches la culpa ni le envidies a otro Don't envy anyone or que pull the soltaron blame lo on que them tenían que soltar that they had to let go of what they let go. y se atrevieron a creerle a Dios. And they dared to believe God. Lo que tú no sueltes, What you don't let go, no te va a soltar. it's not going to let you go. Tú decides cómo terminan los días de tu vida. You decide how the end of your days come. Tú decides cómo termina tu familia. You decide how your family ends up. Tú
decides si terminas pobre o terminas prosperado. You decide if you end up poor or prospered. Tú lo decides. You decide Que lo que tú no sueltes that what you don't let go, no te va a soltar. it's not going to let you go. Yo crié 8 hijos. I raised 8 children. Mabel los parió y yo los alimenté. Mabel gave birth to them and I fed them. Porque ahora le estoy aclarando esas cosas también. Because now I'm clearing those things up. Porque si no, con todo este movimiento feminista, Because if I don't speak about this feminist pareciera que los movement, hombres no hicimos nada. it's like if men didn't do anything. No, yo trabajé duro para vestir y alimentar 8 I hijos. worked hard to dress and Yo feed también 8 los children. crié. I also raised them. Aló. Pero tuve que tomar decisión. But I had to make a decision. Tuve que soltar cosas I had to let go of things que sabía que me costaban. that I knew it costed me. Pero las tuve que soltar. But I had to let it go. En el 2019, In si 2019, yo no soltaba la iglesia, if I didn't let go of the la church, iglesia no me iba a soltar. it wasn't going to let me go. Pero cuando Dios me habló y me dijo, deja la iglesia, suelta la But when iglesia, God suelta, spoke to me and said, let go of the y church dedícate al apostolado y al and evangelismo, dedicate to the apostle and the gospel, yo tuve que tomar la decisión I had to make a decision. de a los 61 años And at 61 years old, empezar de cero de vuelta. I started doing it. Pero yo sabía But I knew que si yo soltaba esto, that if I let go of this, es porque Dios tenía esto. it's because God had that. Dios no me podía dar esto hasta que yo no He couldn't soltaba give esto. you this until I let go of that. Lo que tú no sueltas, What you don't let go, no te va a soltar. it's not going to let you go. Y el soltar es para valientes, This is for the brave. no es para cobardes. It's not for the coward. Tienes que tener coraje para soltar. You have to have courage to let go. Tienes que tener coraje de decir hasta aquí. You have to have courage to say up to here. Se terminó. Hoy voy a soltar I'm going to let go. lo que hace años tendría que soltar. What y it's no lo been for solté. years I had to let go and I Y didn't. perdí años And I lost years. y derramé lágrimas I poured out tears. y sufrí I suffered por no tener el coraje de soltar. for not having the courage to let go. El diablo no me roba más. The devil is not going to steal from me Yo anymore. voy a soltar I'm going to let go lo que tengo que soltar. what I have to let go. No te acostumbres Don't get used to a vivir con tu complejo. live with your complex. Ay, que con este complejo la gente me tiene piedad. Oh, it's that with this complex people have empathy towards me. Suéltalo, Let it go porque eres esclavo de la lástima, sí. because you're slave to Y empathy. Dios no te crió para la lástima. He didn't raise you for Dios te slavery. crió para el éxito. He created you for success. Para el éxito. For success. Más de uno me mira raro. Sí, para el éxito. Yeah, for success. Sí, para el éxito. Yeah, for success. Sí, tú cristiano puedes tener éxito. Yeah, you Christian can have Sí, success. tú cristiano puedes tener éxito. Yes, you Christian can have Sí, success. tú latino puedes tener éxito. Yeah, if you're Latin, you have success. Lo tengo acá. Pero como es algo muy polémico, no lo quiero decir. No lo voy a decir. Ni que me digas guapo. Pero solo te lo voy a decir a ti. I'm only going to tell you. Y lo voy a... Ah, ya me está enfocando esta chica. Yo no quería que me enfoque. I
I didn't want them to put the focus on me. Muchos le tienen bronca. Pero yo de hace muchos años que lo estoy siguiendo. Muchos le tienen bronca. ¿Cómo lo traduzco al inglés? No, bronca. No lo ve bien. Many people don't see it right, Pero yo hace mucho que lo estoy siguiendo. but I'm following it. Y desde hace mucho me di cuenta And from that, it's been a while that I noticed que es un joven muy inteligente, that I'm a smart young person, muy capaz y muy visionario. you can do it, Y muy visionario. and visionary. Me di cuenta I noticed que nunca tuvo el complejo that I never had the complex de ser hispano to be Hispanic o de ser hijo de inmigrante. or to be a child of an immigrant. Y me di cuenta I noticed que llegó a donde llegó that I got to where I got to por ser inteligente, for being smart, por tener una visión, for having a vision, por tener una meta to have a goal, y por soltar un montón de complejos que los hispanos tenemos. and to let go many complex things that Hispanics carry. Y el otro día And the next day, me alegré cuando mucha gente empezó a decir many people started to say que este joven that this young se person está transformando is transforming en el mejor secretario de Estado de esta nación de la historia. the best secretary in the United States in history. Viste que no todos aplauden. Es comprensible. It's understanding Tiene un hombre de principios, that a man with un principles, joven de familia. a young man with No se le family, conoce escándalo de mujeres ni de. has no scandals with other women. Y el hecho que un latino And just because a Latin person sea catalogado el día de hoy como el mejor secretario de Estado de la historia, was called as the best secretary in the United States in history, yo como hispano me siento orgulloso. me as a Hispanic, I feel proud. Pero mi pregunta es, But my question is, ¿cuántas cosas tuvo que soltar? how many things did he have to let go? Por ahí tuvo que soltar noches de farra, de fiesta con sus amigos He had to let go of nights of partying with his friends para estudiar. to study. Por ahí tuvo que soltar amistades He had to let go of friendships que no le convenían. that weren't convenient for him. Por ahí tuvo que romper relaciones He had to break y relationships soltarlas porque and no let le go convenían. because it wasn't convenient. Porque el éxito Because success tiene un precio has a price, y el precio se llama and the price is called soltar. letting go. Soltar lo que no te impide. Letting go what doesn't help. Soltar. Let go. Soltar lo que no te deja. Let go what doesn't Soltar allow. lo que te retiene. Let go what keeps you. Soltar lo que te paraliza. Let go what paralyzes. Soltar lo que te ciega. Let go what blinds Soltar. you. Let go. Soltar. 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 Let go. Esta es la noche. Esta es la noche This is the night que tienes que soltar. that you have to let go. Tienes que soltar. You have to let go. Dios te está diciendo que tienes que soltar. God is telling you what do you Dios te have to está let go. hablando qué es lo que tienes que soltar. What do you have to let go? Y nunca es tarde para soltar. It's never too late to let go. Si a los 68 años Dios me dijo lo que tú no sueltes no te va a soltar, If at 68 God told me what you don't let go, it's not going to let go of you. quiere decir que nunca es tarde para soltar. It means that it's never too late to let go.
¿Sabe? Y termino con esto. And you know, and I finish with this, ¿Sabe lo que más cuesta soltar? you know what it costs more to let go? Lo que tú te acostumbras. What you are accustomed to. Aló. Te acostumbraste. You got used to it. Ya forma parte de ti. Now it's a part of you. Ya es un hábito. It's a habit. ¿Por qué ese hombre Why that man no pudo soltar la factoría? couldn't let go of the factory? Porque se acostumbró. Because he got used to it. Se acostumbró. He got used to it. Se hizo un patrón de pensamiento. Se acostumbró. He made a pattern of thoughts and got used to it. Lo peor, The worst, lo más difícil the most difficult para soltar to let go es lo que tú te acostumbraste. is what you got used to. ¿Lo digo o no lo digo? ¿Sabe por qué hay gente que no prospera? You know why there are people who don't prosper? Porque no soltó la costumbre de ofrendar. Because they didn't let go of the custom of not offering. Ofrendan por costumbre. They give offering because they're used to it. Y como ofrendan por costumbre, And because they give offerings because they're used to it, siempre ofrendan a Washington. they always offer to Washington. Ellos, mire, tienen la costumbre de que Washington no se pierda ningún culto. They're used to that in Washington you don't miss out no service. Y por eso no prosperan. And that's why they don't prosper. Porque la prosperidad me viene de acuerdo a lo que siembro. Because prosperity comes according to what I plant. Siembro Washington, cosecho Washington. If I plant Washington, I harvest Washington. Si no lo conoce, se lo presento. If you don't know him, I'll present him to you. No falta ninguna reunión. He doesn't miss no meeting. Este es interdenominacional. Están todas las religiones, He's in all religions, todas las denominaciones. all denominations. Es bautista, He's pentecostal, Baptist, metodista, Pentecostal, luterano, Methodist, Lutheran, católico, Catholic, carismático. charismatic. Hasta que tú no lo sueltes, Until you don't let it go, no te va a soltar. it's not going to let you go. Hasta que tú vivas pendiente de al altar Washington. Until you're looking at the No altar esperes of que del Washington, cielo venga otra cosa. don't expect anything else to come from heaven. Se le fue el gozo. The joy left. Lo que tú no sueltas, What you don't let go, no te va a soltar. it's not going to let you go. Tú decides You decide, soltarlo. let it go. Te suelta. It will let you go. Esta es una noche especial para ti y para mí. This is a special night for you and for me. ¿Cuántas cosas? Si yo te hablara If I would tell you del por qué vino esta palabra, of why this word came, hay cosas que no tenemos el coraje de soltar. there are things we don't have the courage to let go. Y pastor, sabemos que la tenemos que soltar. And pastor, we know we have to let them go. Lo sabemos, We know, pero no nos atrevemos. but we don't dare to. Pensamos en el que dirán, We think of what they will say. qué voy a hacer. What will I do? Enseguida empezamos a pensar, pierdo, gano, gano, pierdo. We start thinking, do I lose? Do I win? Do I lose? Do I win? Si Dios te dice que sueltes, If God says to let it go, es porque es para ganancia. it's because it's for winnings. No puede caminar nadie contigo You can't walk que no tenga el mismo pensamiento que él with tiene. people that don't have the same thoughts as you. Porque si no hay el mismo pensamiento, Because if it's not the same el thought mismo sentir, or the same estás accordance, agarrado a algo you have grabbed something que no te deja avanzar. that is not going to let you advance. Por eso hoy
That's why today, todo lo que te impide avanzar, everything that stops you from advancing, suéltalo. let it go. Sea lo que sea, Whatever it may be, se llame como se llame, it's called whatever it's called, suéltalo. let it go. ¿Cómo te llamas? Jesús, Ah, su querido. ¿Cuánto hace que estás aquí, Jesús? How long has 2 it been that años you've been here? y medio. ¿De 2 dónde? years and a half. ¿De qué país? México. From Mexico. ¿Y hace 2 años y medio que estás en América o And it's acá? been 2 years and a half that you've been here. 2018. Estás aquí en 2018. Estados Unidos. Been in the ¿Qué United haces? States. Soy soldador. ¿Trabajas por tu cuenta? You work for yourself? Compañía. Yo vi como Dios te hablaba. I saw how the Lord spoke to you. Uno de los oficios que más se pagan aquí The work that pays the most, porque hay escasez de soldadores. because there is a need No. of welders. Soldar, pero soldar no cualquiera suelda. Not everybody can weld. Cirujanos hay, If they are, they are. pero no todos cosen igual. But not everyone does the same. Algunos te dejan un desastre. Some leave a disaster. ¿Estás solo aquí? Oh, mi esposa. ¿Quién es tu esposa? Vos no eres mexicano. ¿Sí eres mexicano? Sí. Tenía pinta de boricua esta. Ya me la están convirtiendo a boricua ya. Ya huele a Turning her habichuela. into a Puerto Rican. She smells like beans. No va a pasar mucho tiempo. A lot of time is not going to pass. Que a él le va a costar. That it's going to cost him. Tú lo tienes que acompañar You have to accompany him a creer to believe que Dios está con él. that God is with him. Job capítulo 8, Job chapter 8, verso 7. verse 7 Dice, says, aunque tu principio even though your principles, your haya beginning sido pequeño, has been small, tu postrer estado your later days yo qué, son lugar de él, in his place, soldador. welder. Ya tengo acá todo lo que estoy soldando, I already have in my mind everything I'm que welding. es el boom del momento. That was happening now in the moment. Lo estamos imponiendo en Estados Unidos los argentinos. We're putting it from United States to Las Argentina. parrillas para asar. Me acabo de comprar una. Me la trajeron de Florida. Y es todo soldadura. And it's all Fierro. welding. No van a pasar 2 años. 2 years are not going to pass. Y vas a testificar cómo Dios te bendijo, Are you going to testify how God blessed you? cómo Dios te prosperó. The way God prospered you. Confirmación Dios te va a dar de esto. Confirmation God will give you of this. Pero se está acercando el día. But the day is coming. No más.
estás haciendo, I don't know if you're doing it, pero empieza a probarlo fuera de tu horario. but start trying it out of your hours. Reparte tarjetitas, Give out cards. cómprate una maquinita, no sé cómo hagas. Get yourself equipment. Lo unjo en el